Ой-ой-ой, гур вуэ, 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 гур таиз но. Вуттӥськы кадь мон, кышномуртлэн 10 киыз луыны кулэ шуэ кадь но мон. Номыре но вуттӥськы, гур вуэмын. Елена Моисеевна! А, сейчас. Лыктэ ни, лыктэ, лыктэ. Мынко, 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 сейчас. Гур, да, да, гур вуэ ни, да. Давай, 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 давай. Ой, мон малпасько, ой, сейчас татын мон. Всё, давайте. Сейчас. Номыре но уг вутты, гурмы ортчоз. Ну, ваньзэ, Я, всё, всё, буйгатӥсько мон кӧня ке. Елена Моисеевна юрттӥсь вуиз татчы, яке мон-а юрттӥсь? Мон юрттӥсь. Давайте, да. Давайте. Гажано эшъёс, тӥ учкиськоды «Чечым» программаез, мон Светлана Добрякова. Но тани мынам туннэ куное Беляева Елена Моисеевна, со ужа Изгуртын школаын. Кызьы мар ужа, маин со тунсыкъяське, ваньзэ радызъя тодом. Но туннэ мон кызьы валай, ми пӧралом. Перепеч пӧралом уйпалась удмуртъёс сямен. Ми туннэ Изгуртысь арт-куалаын, но ми пӧралом уйпалъёсысь сиёнзэс. Да. Малы ке шуоно, Елена Моисеевна ачиз Юкаменск ёросысь Пышкет гуртысь. Вуэмын татчы, сейчас ваньзэ асьмеос радызъя тодом. А мон татын быдэстӥсько ужме. Корано кулэ сӥлез. Сӥлез сугонэн корамса вуттэм бере, сое кулэ марымен, пырыськузэн, сэре шыд лымен сураса, тӥни сыӵе луэ начинка, мар-а шуоно. Ну, сӥльмы асьмелэн пӧзьтыса дасямын, ӧвӧл-а? Пӧзьтэмын. Кӧня сӥль-а так шуо? То така сӥль. Така сӥль, ӧвӧл-а? А-а. Сугонэн, тани мон, ну, быдтӥ ни тае куараса, да, куараса шуом, ӧвӧл-а, со небыт, векчи луиз ини. Ага. Мон сейчас лэсьто няньзэ. Ыльняньзэ, ӧвӧл-а? Ыльняньзэ. Ыльняньзэ лэсьтом, отчы пононо кулэ курегпуз. Курегпуз тани понко, одӥг гинэ трос, тырмоз. Вӧй поном пичияк. А, сыӵе вӧй поном. Да, ческыт мынам ке, кӧс вӧй, кӧс вӧй поном. Сэре сылал поном. Сылал поном. Со асьмелэн перепеч, перепеч, перепеч нимаське со? Перепеч, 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 да. Пересьмон, а вал перепеч, просто, просто тани татын. Уйпалъёс пересьмон шуо кадь но? Нет, перепеч. Перепеч шуиськоды, ӧвӧл-а? Так, ву понӥсько. Ву тырмоз. Так, конечно, азьло лэсьто вал ӟег пизен, но туэ можно сьӧд ческытгес мед луоз шуыса, пизен можно поныны. Тани надо сьӧд пизе вань татын. Сураса понӥсько? Да, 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 да. Сейчас сьӧд пизе поном, тӧдьы пизе поном. Сейчас. То тӧдьы пизен ке луэ, со марын, солы уг солы, сьӧд пизен умойгес луэ. Таин чурытгес луэ, тӧдьы пызен. Да. А нош таин кыӵе ке но со юн уг сылы на. Юнгес луэ. Наоборот, таин юнгес. Да, юнгес луэ. И тазьы сураса мыным тани чакламе вань, ческытгес но кадь луэ. Кожаз тӥни та сьӧд пызен, со кыӵе ке но сьӧд луэ вовсе. Тусыз но сьӧд, ӧвӧл-а? И да, да, да. Ну, шӧмыз со мукет кыӵе ке но. Шӧдгес. Тӧдьы пызен со яке небытгес каре, мар-а шуо. А собере кызьы, азьло но меда озьы каро вал, сураса яке? Ӧвӧл, сьӧд пызен каро. Мамаем но весь сьӧд пызен каре. Нет, нет, вообще-то сура вал. Сура вал. Сура вал. Берло дыръя ку, это, тӧдьы пызь вал ни магазинэ. Сура вал ни марымен. Нош тӥ тани Изгуртын улӥськоды но, тазьы пӧраськиськоды на? Да, перепеч понто, чем пызьылы пӧрасько. Но марымен, тӧдьы пызенгес пӧрасько. И начинказэ тазьы лэсьтӥсько, мон лэсьтӥсько саля палъёс кадь. А нош саля татын мар? Кияса гуртысь катэ мынам. Ага. Ой, не Кияса гуртысь, а Кияса ёросысь. Да. И соос лэсьто кубистаен. И мон но сӥлен, кубистаен озьы. Сӥлен, кубистаен, да. Лымы, йӧлэн. Озьы лэсьто соос. Так. Мынам тани, ми кемалась ик ӧвӧл Дэбесын пӧраським, Дэбес ёросын. Отын тӥни та пушкессэ лэсьто йӧлын. Йӧл, курегпуз трос отчы поно. Озьы ик лэсьто Киясаос но. Да. Йӧлын, а? Да, йӧлын. А тани и кыӵе ке омлет кадь луэ, вот. Уйпала маръёс, марымен. Лымы. Лымен. Тӥни та сӥль пӧзьтэм лым ик отын-а? Да, со лымыз, со лымзэ ик понӥськод. Ну, кӧня ке ми отын, тӥни со гур вылын мон сое шунтэмъяськи, вылаз кӧез пуксемын вал но. Ну, ческыт луэ, по-моему. А табере асьмеос, мон тае умой кари ни кадь, тусьтые поном-а? Так, давай татчы, да, пуньыен татчы тыре. Собере тазьы ик кораса ик выриськоды-а, мар-а тӥ? Или асьмеос тазьы туннэ «Чечым» программаын гинэ кораса выриськом-а? Кораса тыроно кулэ. Да, кораськом. Мясорубкаен уд выриське-а? Нет, мясорубкаен ӧвӧл. Вот именно кораны кулэ. Мясорубкаен уг яра, уг яра. Даже мамае вандылыса тыре вал, тазьы вандылыса гинэ даже тыре вал. Отын сӥлез озьы ик мед пинь улын мед шедез шуыса, кусокен, кусокен, озьы. Кыӵе ке пуньым кадь медаз луы со, а вот мед луоз со пине. Да, да. Куртчымон, а кызьы шуисько, пине сюрымон, шуо. Татчы сэре курегпуз трос поном на асьме сӥлтом? Курегпуз вить штука тыр. Ну, трос, вот, валай, валай. Вот озьыгес ик со луоз, курегпузэз трос, ведь? Ладно, кӧня тырмоз, кӧня луоз. Табере мон кутско тӥледын тодматыны учкисьёсмес. Елена Моисеевна милям дышетӥсь сяна, солэн сыӵе тунсыкъяськонэз вань. Со спортсмен, со спортъя мастер, спортивное ориентирование шуиське со. Вот мар со сыӵе, мон озьы шуизы, мон со спортъя, пе, мастер но, спортивное ориентирование, пе, кылэм вань но, а тазьы нимысьтыз со сярысь вераськеме мынам ӧвӧл. Вот туннэ мон ваньзэ тодо, мар со сыӵе спортивное ориентирование. Со туж тунсыко, туж умой спорт, кызьы со, мар ке но, спортлэн амалэз, амалэз, спортлэн амалэз, туж умой. Мон, конечно, спортэн ноку но сыӵе ӧй вырылы, но дышетскыкум случайно нылъёс вал. Соос монэ ӧтизы соревнование. Вот. И сора пулэ мыныса, первый раз мон тодматски со ориентированиен. И сыӵе со мыным кельшиз. Ку со вал? Со вал 1979-тӥ арын. Дак со туж кемалась ни ук. Ну, дак мыным ведь пичи вал ни табере. А кӧня тӥледлы арес вал соку? Мыным вал 21, наверно, или 20-а? 20, наверно, 20. Ну, озьы шуыны луоз, тӥ быдэс улондэс соин табере эшъяськиськоды, ӧй, со спортэн пыриды. Ну. Ну, маин со сокем тӥледыз кыскиз? Ой, нюлэс, туж чебер нюлэсъёс, нюкъёс, сяськаос, ведь сюресъёс, нюлэс сюресъёс. Сыӵе мынам гань-гань мынӥсько отчы, картаен, компасэн. Ма, кызьы озьы гань-гань луоз, со спорт ук. Ой, ну, спорт ке но со, знаешь, мылкыдэз ӝутэ прямо, сыӵе удовольствие басьтӥськод солэсь, мыныку, тям бызьылыкуд, сыӵе чеберъёсты, макеос адӟиськод нюлэс пырысь. Кудзэ уд адӟы, тазьы просто ветлыкуд. А отын адӟиськод сое. Йыромелэмды вань-а? Йыроме ӧй вал ноку но, ей-богу. Всегда но али ке но ветлӥсько. Вот. Ну, асьме дорын со спорт амал зол-а азинске? Так, али туж. Тӥ сяна вань-а вообще Удмуртиын? Вань, конечно. Соин тунсыкъяськисьёс. Туж вань. Милям буквально целая федерация спортивного ориентирования, шуиськом, федерация. Вот, туж умой президентмы милям, али совершенно очень высоком уровне, шуиськом, соревнованиос ортчыло милям удмуртъёсын, нылпиос но вань, нылпиос ӧжытгес, правда. Вот. Но лыкто Набережные Челныос но, Пермь палаос, палъёс но, оло кин но лыктэ та соревнованиосы. Но. Ваньзэ кисьтом-а? Так. Ну-ка, ваньзэ кисьтом-а. Тае кисьтом. Так. Так, можно? Так, давай пичи, пичи. Так. Ну, ӵемгес кытчы ветлӥськод со, Пермьёсын, эшъёсын дыр кытчы ветлӥськод ӵошатскыны? Асьме Удмуртиын ортчыло-а соос? Ортчыло, ортчыло. Соревнованиос туж трос. Оло 40 старт, наверно, да, летний сезон шуиськом ни, да? Гужемгес луо ортчыло соос. Да, гужем. Тулысын, тулыс кутскыса, сӥзьылозь весь соревнование, весь соревнование, соло мар ма. Мон ваньмаз но ветлӥсько, дыры, дыры. Скал, ведь семья, да, скал, скал, это, ну, конечно, но семья, да, мар, да, мар ке но уж шеде и вообще. Но туэ мон ветлӥ чемпионат России шуиськом. Со вал Пермский крайын. Сылалэз ӧвӧл. Сылалэз ӧвӧл. Так, давай. Сылалэз ӧвӧл, значит, да. Вот. И отын басьтӥ нырысетӥ инты. Кытын шуиськоды? Чемпионат России. Пермский край. Со таяз гужем вал-а? Таяз гужем вал. Таяз гужем. Вот, ӟечкыласько сыӵе бадӟым вормонэз. Вот. А вал на вормылэмды? Вал. Мон кема, конечно, трос пол ветлӥсько, но тӥни туэ озьы мынэм ӧдъямын эшъёсыным. Собере кызьы сое пусйыны луоз, вот, кӧня участникъёс вал, и тӥ вот соос пӧлын вормиды, кӧня со? Трос-а? Отын каждый возрастной группа шуиськом. Вот. Мынам возрастной группа вал 21 адями. Ну, 21 пӧлысь тӥ первый луиды. Ну, мар, кышноос тани, таӵе ик, ну, как бы кышноос. Висьылӥсько. Елена Моисеевна, вот мон но, пе, со спортъя мастер, Но ӧвӧл ай пе, вузкись пе мон, спортъя мастер. Мыным сётӥзы мар? Мар мыным сётӥзы? Тыбырам рюкзаке вань-а, ӧвӧл-а? Карта и компас, всё было. Карта и компас. И мын ветлы нюлэскытӥ, шедьты контрольный пунктъёсты. Кин ӵалякгес басьтэ со контрольный пунктъёсты, со и вормыны потэ. Да. Висьыны кулэ, туж малпаськыны кулэ. Вот, вот, малпаськыны кулэ, ӧвӧл. Вот соин ик мынам яра до того, малпаськоно первой. И сэре гинэ мыноно кулэ. Вот соин ик. Картаез мон уг тодӥськы, компасэз мон уг тодӥськы. Компасэз мон вообще уг валаськы, кытысен со учкыны. Озьыен мон, мыным отчы мерскыны, чуртнаськыны кулэ, ӧвӧл, мон йыромо, мон точно йыромо. Соин быгатыны, быгатоды, со, ӧвӧл. Но, знаешь, малы ке но куд-огезлэн со пӧрме, а куд-огезлэн уг пӧрмы. Вот, озьы ке. Вот мынам со пӧрме малы ке но. Ачим уг тодӥськы. Оло кызьы. Вот. А нош тӥ спортэн тазьы, отын же ӝоглык но кулэ, тӥ соин выремын-а, тани спортэн тазьы бызьылыны? Мон ведь, 83-й юртчиськод, мон ведь мар карыны, да, да. А мон ведь деревняысь нылаш. А деревня нылаш, мар, сюно куасэн но бызьылӥськод, озьы но, тазьы но. И, видимо, сыӵе мынам марме вань, здоровье мар. И мон татын яратӥсько бызьылыны. Яратӥсько. Собере арлы быдэ потано луэ-а? Арлы быдэ, да. Арлы быдэ. Бон, всё равно тодэме потэ, йыромылӥсьёс вань-а, ӧвӧл-а? Вань. Луылэ сыӵе учыр. Луылэ. Но тӥни со йыромемъёс, соос, конечно, туж кема ветло. Час котыре ветло, 1,5 часа ветло нюлэскытӥ. Но пото всё равно. А, час со трос лыдъяське ни? Трос ни, а кӧня минут ӵоже вуыны кулэ? Ну, мон и кӧня иськемез ортчыны кулэ соку? Так, вот. Если 3 километра ке, мон мынӥсько кӧня ке, ну, 20 минут. Если 4 ке километра, 5 километра, ну, мынӥсько 40 но, 30 но, ну, 40 но минут, то есть, ката. В общем, вот сыӵе луэ. А собере нюлэскын, потому что всё равно ведь ӝог мынэ уг лу, весяк, весяк мыноно нюлэскытӥ. Кыӵе ке но сюрес вылтӥ-а, яке бурелом но, мар но, мар но, весяк мынӥськод. Весяк мынӥськод. И со, ну, тоже интересно. Ну, а кыӵе ке могӟетъёс, ну, нимысьтыз лэсьто-а, яке со, вот, просто потыны кулэ со интыысь, тӥледлы кулэ интые вуыны кулэ, да, и да. Могӟетъёсыз ӧвӧл. Например, шур вамен потыны кулэ, яке сюрес вылысь писпуэз коралтыса кулэ сюрес аслыд усьтыны, озьы ӧвӧл-а? Ӧвӧл, ӧвӧл. Нош мон малпасько, мон асме тани, тӥ со интые, тӥ интые мон пуктӥсько асме. Мон, дыр, ну, может, ӝоггес мынысал ке но, мон узыез адӟысал ке, например, кылсярысь, мон узы сиысал. А озьы куддыръя вань, ей-богу. Мон куддыръя адӟисько ке, маке ческыт сиён, куддыръя черника яке, да? Вот пӧлмынко, ой, сьӧд, сьӧд ик черника, прям сьӧд. И знаешь, мон дугдӥ, да? Кӧня ке сии. Ачид-а, да? Да, кӧня ке сии. А, ну, тӥляд туж чебер кырсьёсты пӧрмо. Вот так. Адӟиське, шӧдӥське тӥ та сиёнэз семьяды пӧраськоды шуыса. Нош тӥни со пышкет, пышкет, о, пышкет. Бертылыны ӵемак кылдэ сэре. Кин ке улӥсьёсты вань-а отын? Со бесермянъёс отын уло? Бесермянъёс уло, да. Кин бесермян-а? Мон ӧвӧл бесермян. Бесермянъёс уло, Прагозамы вань деревня Кионгурт, Ожъя шуиськом, сэре Кислегурт, тӥни со тӥни куинь деревня, со бесермян деревня. А мон Папань гуртысь, вообще-то, вордскемын Папань гуртын. Со бесермян ӧвӧл-а? Ӧвӧл. Ӟуч гурт-а Папань? Ӧвӧл. Папань ӟуч, ӟуч кадь. Ӧвӧл, ӧвӧл. Ӟангыльби шуиськом отын, сэре прям Папань гурт, соос сыӵе тунсыко нимъёс. Лаш-лаш удмуртъёс. Гуразьы пыжон, пыжем та перепечъёслэн туж ке но сыӵе аспӧртэмлыксы вань шуисько, отчы тросгес пононо курегпуз. Курегпуз. Ведь тани асьмеос гур пушкын сое пыжиськом ке, отчы ведь курегпуз одӥг-кык гинэ пониськом пушказ. Яке ум но пониське, тани шань перепеч картошкаен луэ ке, вылтӥз гинэ маялтӥськом, ой, ведь. Поном-а? Давай поном, мон. Сӥльез трос, сӥльез трос, потому что. Сӥльез трос. Кызьы шуо, ӝук, одӥг гинэ. Пӧраськыку одӥг куномы шуиз вал, пӧраськисьмы. Пӧраськыку жаляны уг яра курегпузэз но вӧез. Чтоб ческыт мед луоз, жалятэк ваньзэ. Да, туж умой луиз. Умой, да? Ага, всё, туж умой. Татчы, ну, сӥль сугон и трос курегпуз. Елена Моисеевна, отын гурмы асьмелэн дась кадь, ӧвӧл-а? Дась, дась. Ойдолэ, мон тӥни татын тӥлесьтыд уждэс йылпумъяло, кырсьёс лэсьто. Давайте. Нош тӥ давайте соку пыжэ. Мон тазьы, вау, мон сиеме потэ ни. Давай. Давай, ойдолэ. Татын трос ӧз кыльы ни. Так, добавим нам рис ни. ӟырдаз табае, табаме ӟырдаты первой. Сейчас мон отчы кышкыт тыро. Пӧсез вань-а умой? Умой пӧсез, умой. Тань. Котькыӵе луиз. Бадӟым но, пичи но. Так, табере. А, давай, мон тае куто, ойдолэ, тӥледлы юртто кӧня ке. Я, давай. Так, отсыпем. Раз. Ва-ва-ва. Юбкаен уд лэсьтӥське-а? А мар со юбка, тодӥськоды-а? А кытын со юбкаез лэсьто, тодӥськоды-а? Мон уг тодӥськы, мар со сыӵе. Мон тани. Опять верасько, со нош ик Дэбесысь, отын пыжо перепеч юбкаен. Куке вылтӥз тӥни озьы уртчыса, кыӵеысьтыз потэ ке, со юбка, пе, шуиське. О. Может быть. Ну, мон тазьы ке чебергес потэ. Туж чебер. И ческыт, да? Ческыт, конечно, конечно. Эшъёс, тодӥськоды-а, милям тӥни со кыӵъёсмы, дуръёсыз туж вылын, и отчы кыӵ пушкы, пушкесэз туж трос пыре. Ага. И со луоз уката но ческыт. Милям со луоз кӧжы пог. Та сиёнэз. А, Елена Моисеевна, ау, со кӧжы пог уйпал сиён-а, лымшор сиён-а? Сое сиё. Юан кылдӥз мынам. Марын, изгуртъёс но сиё вообще-то. Изгуртъёс но. Но милям бабае весь сое лэсьтэ вал. Уйпалъёс но, лымшоръёс но одӥг кадь яратыса сиё. Но малы ке но тае мон али сыӵе ужрадъёсы ветлӥськод ке кытчы ке но, кӧжы погез ӝӧк вылысь адӟыны уг лу, малы ке но. Малы? Ческыт кадь со мыным потэ туж. Вӧез туж трос понэмын. Кӧжыез умой пӧземын. Ну, эскером, сейчас веръялом. Перепечмы ӧз вуы на? Вуэ. Кӧжы пог. Ну, нимыз вань. Пӧран амалэз, сямыз вань солэн. Озьыен, со вӧлмем сиён вал дыр. Малы ке но али ум сиське. Ӵем. Вуиз-а? Да, да. Сейчас сразу. И второй. Пуньымы. Да, юбкаен та мынам луиз тӥни. О, киськиз ук. Марымез киськиз. А тусьтыды вань, мон татчы тусьтыды. А, со скажи. Ладно, мед озьы луоз. Кедр. Вӧяны вылзэ вӧяды ведь? Вӧяны уг кулэ, ведь? Так, сейчас. Бегом, бегом, бегом. Татын туж ӵаляк вырыны кулэ. Туж ӵаляк вырыны. Великий удмуртский язык. Кызьы мон сое шуыны кулэ на мукет сямен, ческыт сяна. Вот ӟуч программаос трос. Отын верало, кыӵе но кылъёсын со сиёнэз вераса уг быдто, но уж мынам ческыт. Кызьы мукет сямен шуод на, Елена Моисеевна? Ческыт ке ческыт. Чечым, чечым, туж чечым. Мон тае табере мар карыны кулэ? Так, сое кулэ. Мон али очкиын пырыны кулэ дыр, а? Быгыл, да, мар кароно, эшшо. Перес. Котырес тае шар кадь, ведь? А, милям бабае лэсьтэ бадӟымесь, бадӟымесь. А асьмеос кызьы лэсьтом? Ну, пичиесгес лэсьтом. А пичиысэ курегпуз быдтыса яке бадӟымгес? Курегпуз лэсь, бадӟымгес пичи. Кӧжы пог. Кӧжы пог мон лэсьтӥсько нырысьсэ. Нош сое собере асьмеос вылтӥз вӧен кисьтом на, мар-а, маке? А, сое можно сиыны озьы ик, потому что вӧяз пушказ вӧез вань ни. Можно йӧлвылэн ещё. Маке но соусэн. Ческыт можно. Тазьы чаклано ке, со ведь туж кӧт тырымон сиён. Тани кызьы удмуртъёс дышемын сиыны. Кӧё, вӧё мед луоз со сиён. Одӥгзэ-кыкзэ сиид. И кӧт тырме. Пумен кӧт тыриз. Кӧт тырме, да. Малы ке но озьы, вот мынам чакламе вань, удмурт сиёнъёсмы асьмелэн озьы. Тани берпуметӥ шарикме, кӧжы погме мон котыръясько. Елена Моисеевна, тӥляд кыӵе ужъёсты отын? Так, быре ни. Быре ни-а? Да. О, асьмелэн ваньмыз оградэ йылпумъяськиз. Так, вот, мынам лэсьтэм, мар шуод, творение искусства. Мар шуод на. Туж чебер адӟиське. Перепечъёсмы одӥгез дась тусьтымы. Учкисьёсмы кылзэс мед нюлозы. Тани соос кӧня ке милям Дуртӥз, адӟиськод-а, курегпузэз ӵуж-ӵуж потэмын. Со уката но ческыт. Со, кызьы шуод, со шекез ӧвӧл, со перепечлэн шекез ӧвӧл, со пушкесыз жалятэк тыремын. Жалятэк тыремын, жалятэк тыремын. Ческыт мед луоз шуыса, со мында татын курегпузэз, со вӧен вылтӥз ещё суралтэмын на, вӧялтэмын. Ну, мон уг чидаськы ни вераськыса. Елена Моисеевна. Ой, всё. Конечно, тӥледыз кузпалды яратоз, ушъялоз, семьяды но, малы ке шуоно, та зэм но, вот, ыльнянез кык пызен сурамын, но со туж небыт, кыӵе ке но сочный шуыны луоз. Нош тӥледыз пушкесэз анайлэн кадь пӧрмиз ке, со туж умой ини. Ну, оло мынэсьтым кӧжыпыд но вералоды. Тани так басьтӥськом но. И пичиос. Пичиськом но. Ветлыны но кутском вал, а? Йӧллы яке кытчы ке шуиды вал, вай. Ну, вот, например. Ну, так, возьмём сейчас. Ну, тӥ, гажано учкисьёсмы, вожъяське ми шоры учкыса, милям кык киямы но сиён. Ну, программамес йылпумъялом дыр, ӧвӧл. Татчы вал «Чечым» программа, ми туннэ куноын вал, нош ик пӧраським тани туж гур, туж, кызьы шуод, усто гур со, ӧвӧл, умой ведь со асьмелы пӧраз. Соин ик туж бадӟым тау Изгуртысь арт-кенослы, солэн кузёезлы. Мынам туннэ вал Изгуртысь ик, ну, спортъя мастер, со Изгуртын улэ гинэ, со спортъя мастер. Дышетӥсь, мон дышетӥсь, биологиен дышетӥсь. Туж востэм адями. Ачиз сярысь озьы уз вера. Спортъя мастер. Спортивное ориентирование. Мон туж тросэз тодӥ туннэ та спортлэн амалэзъя. Озьыен, Елена Моисеевна Беляева, туж бадӟым тау тӥледлы. Тодматскемелы туж шумпотӥсько. Тазьы ӝӧк котырын пӧраськем ӵош. Асьмелэн кылмы тупаз ук. Тупаз. Со тужгес но валтӥсез. Туж ческыт пӧрмиз. Туж бадӟым тау учкемды понна. Ӟеч луэ.